Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muaj nraug nus Hmoob uas cov mov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg los yog ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nej ho soj qab los mloog nrog kuv thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus, thiab seb kuv ho yuav muab pib mus zoo li cas thiab ho yuav muab xaus zoo li cas. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd yog xyoo 1974 ntawd, uas tab tom yuav yog lub caij lub nyoog uas yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv tawg teb tawg chaw. Thaum 74 yuav luag txog rau 75 ntawd, nyob rau ib lub zos rau pem toj siab, lub zos no ces txawm muaj ib nkawm niam txiv. Nkawm niam txiv no twb sib yuav los sib yuav tau lawm ces tus txiv txawm mus nrog yawg hlob Nais Phoo lawv ua tsov ua rog. Lub sij hawm thaum ntawd ces hais tias kom nyias rov los mus nyias vaj nyias tsev. Yog li ntawd tus leej txiv no thiaj li tau rov qab los. Thaum nws los nrog nws tus poj niam nyob hauv tsev los ua noj ua haus zoo ib yam li ib tug pej xeem lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd nkawd tseem muaj ib tug me tub. Tus me tub no thiaj li muab hu ua me Tub Lis. Yog li ntawd Tub Lis yog ib tug me nyuam tub uas zoo zoo nraug tas zog li, yog ib tug neeg qaij tawv dawb zoo zoo nraug tas zog li. Ces lub sij hawm ntawd txoj hmoo tsis muaj, Tub Lis tab tom muaj 1 xyoos ntau yuav txog li 2 xyoos xwb. Ces Tub Lis niam xyov yog vim li cas txoj hmoo tsis muaj thiab txoj hmoo yuav phem ua luaj, ces Tub Lis niam tseem mob mob tas zog, Tub Lis txiv kho kho kawg nkaus li los kho tsis zoo li. Kho npaum li cas los kho tsis zoo, kho npaum li twg nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum li cas los zoo nkaus li ib hnub tsuas muaj nkees lawm zuj zus xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub Tub Lis niam txoj sia tu nrho, Tub Lis niam thiaj li tau tso Tub Lis thiab Tub Lis txiv nkawd ob txiv tub ua ntsuag tseg cia rau tom qab. Thaum lub sij hawm ntawd Tub Lis muaj hnub nyoog li ntawm 2 xyoos, Tub Lis nco nco Tub Lis niam tas zog li, mas pom tej niam hlob txiv hlob los yog pom tej niam ntxawm tej tuaj xwb mas quaj cev tes ncuv hais tias yuav mus nws niam xwb, yuav mus me xwb, mas tu tu siab kawg nkaus li. Tub Lis txiv ces quaj quaj tas zog li, nco nco nws tus me poj niam heev ces quaj quaj tas zog li. Lub sij hawm thaum ntawd ces Tub Lis txiv thiab Tub Lis nkawd ob txiv tub ntsuag no niaj hnub quaj, niaj hnub ev tus me tub mus quaj mus ncig ua si, niaj hnub nqa paj nqa ub nqa no mus ncig rau tim nws niam lub ntxa. Thaum ntawd nws niam lub ntxa ces yeej do dus xwb, yeej tuaj tsis tau ib tug nroj li. Ob txiv tub ces yeej niaj hnub ua tshais ua hmo mus thuv, noj ib pluag tshais los yeej nqa mus rau nws niam noj, ib chim noj su los yeej nqa mus rau nws niam noj, noj hmo los yeej nqa mus rau nws niam noj. Nkawd yeej ua li no los mus tau txhua txhua hnub. Ces dhau los lub sij hawm twb dhau mus lawm tau li ob lub xyoos tom qab, Tub Lis txiv thiaj li txiav txim siab hais tias lub neej no ces yuav nyuaj siab ua luaj. Yog hais tias tsis nrhiav ib tug los ntshe yus yuav tsis tsheej ib cuab ib yig. Txawm li cas los xij, yus tus me poj niam, niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog tau tso yus tseg lawm ces txiav txim siab hnub no yuav sawv kev rhais ib kauj ruam mus tom ntej mus nrhiav dua ib tug los tab yus lub neej thiaj li yuav ntseg. Yog li ntawd thaum ntawd Tub Lis twb muaj li ntawm 3 xyoos ntau 4 xyoos lawm, ces nws txiv los yog Tub Lis txiv thiaj li tau mus tham tham ib tug hluas nkauj nyob rau lawv ib lub zos, uas lub zos no kuj yog nyob tsis deb ntawm lawv thiab. Ces mus tham tham tau ib tug hluas nkauj ces Tub Lis txiv thiaj li mus yuav tus ntawd coj los ua Tub Lis niam yau, coj los ua Tub Lis niam. Thaum yuav los txog thaum tshiab tshiab pub si zoo li kuj hlub hlub Tub Lis thiab, tab sis ntev mus ntev tuaj, tom qab ntawd tus niam tshiab no los kuj los yug tau ib tug me tub ntxiv thiab, ces txawm muab hu ua Tub Npis. Ces ob kwv tij ces hu ob lub npe sib raws, tus hlob ces muab hu ua Tub Lis, ho tus yau no ces hu ua Tub Npis. Yog li ntawd thaum muaj tus me Tub Npis no los, ces zoo li tus niam yau no txawm tsis hlub uas Tub Lis li lawm. Ua dab tsi los nws yog tus hlob, nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 4 xyoos ntau 5 xyoos ntawd ces ua dab tsi los tsuas txib tus me Tub Lis no ua nkaus nkaus xwb li. Zoo li qhov sib qhov hnyav, nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 5 xyoos xwb los nws yeej txib los ua tshais ua hmo rau nws noj li lawm. Yog tej lub sij hawm uas Tub Lis txiv nyob no ces nws kuj li ua thiab, nws kuj tsis tshua txib tus me nyuam no heev. Tiam sis lub sij hawm uas thaum Tub Lis txiv mus liaj mus teb los yog tias Tub Lis txiv tsis nyob lawm ces nws cem cem thiab nws ntaus ntaus tas zog tus me nyuam Tub Lis no. Ces tus me nyuam tub no yog ib tug me me quav tsis tau niam mis noj puag thaum ntawd los thiab, ces yog ib tug me nyuam tub uas ntsia ntsia ntseg thiab ho ntxim ntxim hlub zoo nraug, caj siab siab, zoo nraug thiab ces quaj quaj ces tej thaum nws txiv tsis nyob, nws txiv mus teb tej mus pw teb li ob peb hmos tej lawm ces muaj tej hmo ces nws quaj quaj, nws niam yau muab ntaus ntaus ces nws quaj quaj tas zog ces nws kuj mus pw, mus tim nws niam lub ntxa ces nws nyob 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 tim nws niam tej nrab qaum ntxa mas yeej du lug xwb. Tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos hauv mas leej twg tuaj pom los tus twg yeej quaj, leej twg tuaj pom los tus twg yeej hlub. Yog av luaj quas lawm xwb es thiaj li mus yuav tus me nyab no los. Yuav tus me nyab no los txog los ces ho tsis hlub nws tus me tub ces tej kwv tij zej zog tej luag tej pom ces luag tej hlub hlub tus me Tub Lis no tas zog. Ces tom qab ntawd tus Tub Lis no twb loj tuaj muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo ntawd lawm ces thaum ntawd tus niam yau tus niam twb muaj hnub nyoog ntawm 3 xyoos 4 xyoos lawm. Ces ho tsis muaj ntxiv li lawm thiab ces ho muaj tib tug tub ntxiv xwb thiab ces niam yau los kuj tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Ces lub sij hawm no mas tus leej txiv no nws mus ua teb ntau xwb ces cia tus niam yau no nyob hauv tsev zov ob tug me nyuam nkaus xwb. Ces niam yau ces tab meeg muab tus me tub no tsim tas zog li lauj. Tus niam yau ces nws siab phem phem ces tej zaum tua qaib noj ces nws tseg ob tug ncej puab tag nrho ces nws muab kiag ib tug rau nws tus tub ces nws muab ib tug cia lawm. Ces ib chim muab rau tus yau noj ces tsis kam muab ib tug rau tus Tub Lis noj li. Ces kom Tub Lis noj tej yog tes taw taub hau hauv xwb, mus hais kiag lub taub hau rau Tub Lis xwb. Ces tej thaum Tub Lis nws yeej paub paub lawm ces nws tu tu siab tas zog, nws yeej quaj quaj tas zog li. Tab sis quaj npaum li cas los yeej ua tsis tau, vim hais tias nyob hauv lub neej hauv nws ntawd yog nws niam, tiam sis ho yog niam tshiab, nws txiv los kuj tsis nyob lawm thiab ces ua li no tsim tsim Tub Lis los mus txog. Thaum Tub Lis twb loj tiav hluas, Tub Lis twb mus kawm ntawv. Tub Lis mus kawm ntawv ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Lis chim chim siab thiab nws paub nws loj tiav hluas los niam yau yeej tsis hlub li. Mus kawm ntawv los mus tib tug khaub khaub hlab mus kawm ntawv xwb. Ho nws txiv los zoo nkaus li yeej ua tsis tau txiv thiab ces txawm hais tias nws txiv yuav hais kom yuav ris tsho kom zoo me ntsis rau tus me tub hnav es thiaj mus kawm ntawv los tej nyiaj txiag tej khwv tau ces yeej muab tag nrho rau tus niam yau ntawd khaws cia xwb. Ces nws tus me tub ces nws yuav ris tsho tshiab tshiab rau hnav, ho nws Tub Lis no ces hnav tib co ris tsho qub qub ntuag ntuag, tej thaum muab daim dub coj los ntxiv nrog daim dawb, muab daim dawb ntxiv nrog daim dub rau hnav xwb. Ces luag tej zej zog pom ces luag tej zej zog hlub hlub tas zog. Ces Tub Npis thiab Tub Lis nkawd ces thaum ntawd nkawd kuj mus kawm ntawv. Tub Lis no ces yog tus hlob ces Tub Lis twb mus kawm ntawv, thaum ntawd twb yuav kawm tag. Ces lub sij hawm thaum ntawd nais phoo Nyas tawm txawv teb chaws ntawd ces lawv kuj tau hais tias yuav rov qab sau ib co tub rog no dua tshiab, es seb leej twg tej me tub me nyuam ho pom zoo hais tias yuav mus ua tub rog los seb leej twg txiv ho puas kam es mus ua tub rog no ces Tub Lis xav xav ces nws tu siab dhau lawm. Nyob los Txiv los ua tsis tau txiv, ho niam yau los cem tag npaum, niam yau yeej tsis hlub li. Muaj qab muaj tsuag, muaj daim tshiab daim zoo los Tub Lis yeej tsis tau hnav, ces Tub Lis tu tu siab heev, ces Tub Lis thiaj li tau txiav txim siab mus ua tub rog los yog mus ua thab ham. Thaum Tub Lis tau mus ua thab ham lawm ces mus li ntawm peb lub hlis plaub lub hlis ces nws mam rov qab los saib nws txiv ib zaug. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd uas thaum Tub Lis yuav tuaj mus ua thab ham ntawd mas Tub Lis twb tham tau ib tug hluas nkauj uas zoo lawm, Tub Lis twb tias Tub Lis yuav yuav los ua Tub Lis tus poj niam no. Tab sis yeej vim yog txoj kev txom nyem ces Tub Lis thiaj li tau hais rau Tub Lis tus hluas nkauj hais tias kom nws nyob nws ua lub siab ntev tos Tub Lis, Tub Lis mus ua thab ham li ntawm peb lub xyoos los yog plaub lub xyoos ntawd kom tau nyiaj me ntsis tso, nws mam li los yuav tus hluas nkauj los ua nws tus poj niam no. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws yeej nyiam nyiam thiab hlub hlub Tub Lis tas zog li, ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias nyob tos Tub Lis. Tab sis lub sij hawm thaum Tub Lis tuaj mus lawm ces Tub Lis peb lub hlis los yog tej thaum li ntawm tsib lub hlis ces mam los tsev ib zaug. Los txog ntua tsev ces tso plhuav hnab xwb ces twb khiav khiav mus ntsib nws tus hluas nkauj lawm. Tub Lis tus hluas nkauj hu ua Paj Yeeb. Ces lub sij hawm ntawd Paj Yeeb thiab Tub Lis nkawd twb sib sib hlub tas zog li lawm. Ces Tub Lis mus ua tub rog los, mus ib zaug los, nws mus ib zaug los nws yuav tau me khawm plaub hau, nws yuav tau tej lub tsho zoo nkauj nqa coj los rau Paj Yeeb. Ces ua rau nkawd sib sib hlub, Tub Lis txawm mus lawm los Paj Yeeb yeej nco nco Tub Lis tas zog li. Ces yeej tos ntsoov hnub es Tub Lis yuav rov qab los yuav nws los ua nws Tub Lis tus poj niam xwb. Yog li ntawd tom qab ntawd ces Tub Lis tus kwv hu ua Tub Npis no loj tuaj, loj tuaj ces yog leej leeb thiab dwb dwb tawv tawv ncauj li ces hnub mus thab plaub sib ntaus rau ub rau no xwb no ces Tub Lis niam Tub Lis txiv nkawd tias nws zoo li ntawd no ces kom yuav poj niam rau, yuav poj niam rau es no tsis pub kom nws txhob mus leej lees lawm thiab yuav poj niam rau kom nws los pab nkawd ua noj ua haus. Ces ho mus yuav poj niam ces kom nws mus tham hluas nkauj seb nws mus tham tau tus hluas nkauj nyob qhov twg los yog mus nyiam tus twg ces nkawd mam li ua niam ua txiv nkawd mam mus hais rau. Ces thaum nkawd mus, ces thaum Tub Lis mus lawm ces Tub Lis tus kwv no mus tham tham hluas nkauj ces muaj ib hnub ces nws txawm mus pom Tub Lis tus hluas nkauj. Ces Tub Lis tus hluas nkauj no mas yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj, plaub hau npws loo, ntev ntev puag nram qhov raws. Ces Tub Npis mus pom lauj, Tub Npis mus pom ces Tub Npis txawm nyiam nyiam tas zog li lauj. Ces Tub Lis ces yeej los hais ua hnub ua hmo rau nws txiv hais tias nws nyiam tus hluas nkauj ntawd heev dhau lawm es kom Tub Lis txiv cia li, Tub Npis txiv cia li mus hais kom tau, mus hais lawv yuav tus ntawd ua rau ua nws tus poj niam xwb no ces Tub Lis txiv hais tias tus hluas nkauj twg, tus hu li cas, nyob qhov twg ces nws tias nyob pem hauv zos pem es tus no Paj Yeeb, tus hu ua Paj Yeeb ces thaum ntawd ces Tub Lis txiv los yeej paub hais tias o yog tus ntawd no ces yog Tub Lis tus hluas nkauj lawm. Ces Tub Lis txiv thiaj li ua zoo hais rau Tub Npis hais tias me tub, koj tij laug los yeej yog kuv yug, koj los yeej yog kuv yug, mas tus hluas nkauj no mas koj tij laug yeej mus tham lawm. Raws li kuv paub mas nkawd yeej sib tham zoo zoo lawm. Twb yog peb lub neej txom txom nyem thiab koj tij laug tus tu siab es nws thiaj li txiav txim siab mus ua thab ham lawm xwb. Yog hais tias tus hluas nkauj ntawd koj nyiam tus ntawd no ces cia koj mam mus nrhiav lwm tus, es tus ntawd ces koj tij laug yeej tham zoo zoo tas zog thiab koj tij laug yeej yuav yuav, tab sis mas yeej vim yog koj tij laug tias tsis muaj nyiaj thiab ces koj tij laug thiaj li mus ua thab ham hli puav los yog xyoo puav kom tau nyiaj xwb es koj tij laug yuav los yuav. Hais li ntawd rau tus Tub Npis ces nws niam txawm teb ntua hais tias ua li cas es me nyuam twb pom, me nyuam twb nyiam, me nyuam twb los sab laj rau yus tus ua txiv, es cas yus tsis hais zoo es yus tseem mus hais li ntawd. Tam sim no na Tub Npis twb mus, Tub Lis twb mus lawm na, es yog leej twg npab ntev ces yog leej twg sev xwb. Es yog li ntawd es koj tseem yuav tsis Ua txiv es koj tseem tsis nta kuv tus tub li los? Koj ua txiv es koj coj li ko yeej tsis yog lawm, koj coj li ko yeej tsis zoo no. Tus tub twb los pom tau hais tias tub nyiam tus ntawd lawm es kom koj mus ua txiv koj mus pab hais na, koj tseem yuav hais li ko. Cuag li ko ces koj yeej txwv tus tub tsis pub kuv tus tub yuav nyab li thiab ntag. Ces ob tug sib ceg sib ceg ces leej niam ua heev rau leej txiv lauj, ces leej txiv thiaj tias no tsis pom qab li cas no, rau qhov tus hluas nkauj ntawd los twb yog Tub Lis tus lawm ces Tub Lis twb tham zoo lawm ces Tub Lis yuav yuav tab sis yog tsis muaj nyiaj xwb es Tub Lis mus ua thaj li ib ob lub xyoos los yog ib ob hlis, Tub Lis yuav rov los yuav no ces no nws niam ua heev hlo tias, Me tub, tsis txhob quav ntsej koj txiv hais li. Yog koj nyiam no ces kav tsij nrhiav koj tej phooj tej ywg los mus hais no txiv ntxawm lawv txiv hlob lawv no mus pab koj zij kiag los xwb no. Ces nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd no mas no tej niag laus ntawm txoj niag kev cai no ces yog hais tias yus nyiam ib tug hluas nkauj twg lawm no mas yus no tos kev zij los yeej tau li. Thiab tsis tas li ntawd yus kuj tau muab me ntsis puav pheej no, tej laus tias puav pheej mas yog muab ib tug nyuag khawm plaub hau los yog hais tias ib txoj nyuag hlua khi plaub hau rau nws xwb no, yog tias ib yam khoom ib rab nyuag ncas los ib qho dab tsi rau nws xwb no ces yus yeej muaj cai mus zij tau nws los yuav li. Mas lub sij hawm thaum ntawd peb cov txiv neej no mas zij poj niam los yuav mas yeej mus ntes cuag ntes npua los yog caum cuag caum npua los yog caum cuag caum qaib xwb, txhom cuag txhom npua txhom cuag txhom qaib xwb. Mas lub sij hawm no ces poj niam no ces zoo nkaus li yus nyiam tus twg ces zij kom tau los yuav li. Ces Tub Npis nyiam dhau lawm ces Tub Npis cia li mus hais Tub Npis cov nyuag muaj peb tug npawg ces lawv ces cia li mus tos kev zij paj yeeb coj los rau Tub Npis. Ces thaum lawv coj los lawv mus txhom ces Paj Yeeb tias Paj Yeeb yeej muaj Tub Npis tus tij laug zoo zoo lawm, Paj Yeeb yeej tsis kam yuav. Yog li ntawd Paj Yeeb hais tias yog Paj Yeeb yuav Tub Npis ces Paj Yeeb xum tuag no ces lawv tias li cas los yeej tsis pub tuag, thiab li cas los yeej yuav kom tau Paj Yeeb coj los rau Tub Npis xwb, vim rau qhov Tub Npis nyiam Paj Yeeb dhau lawm. No ces lawv coob coob lauj, lawv coob coob ces lawv muab Paj Yeeb zij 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 zij, lawv muab sib cuag sib cuag sib cuag ces lawv muab Paj Yeeb nqa los, nqa coj los rau Tub Npis ua poj niam ces tom qab ntawd Paj Yeeb los txog ces Paj Yeeb tu tu siab, Paj Yeeb quaj quaj kawg nkaus li lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Lis twb mus tau li ob lub hlis ntau, twb txog peb lub hlis lawm. Ces muaj hnub ntawd ces Tub Lis nyuaj nyuaj siab tas zog li. Tub Lis hais tias Tub Lis yuav los tsev ces Tub Lis thiaj mus hais Tub Lis tus thawj coj hais tias tej zaum ntshe Tub Lis yuav los tsev los saib Tub Lis txiv li ib hmos. Ua li cas hnub ntawd Tub Lis los txog, los txog ntua tim ntug zos ua cas muaj ib co me nyuam yaus tab tom ntaus ntaus khau ho. Ces khiav mus hais rau Tub Lis hais tias, Tij laug Tub Lis, koj mus ntev ntev koj niag hluas nkauj twb yuav txiv os. Hais li ntawd rau Tub Lis ces Tub Lis thiaj poob siab nthav, Tub Lis thiaj tias, Txhob dag dag, es yuav leej twg no? Tias, Yuav Tub Npis, yuav koj niag kwv os, yuav Tub Npis os no ces Tub Lis cia li poob siab nthav ib ce muag nthav ces thiaj tias, Nej dag xwb pob. Ces tiag tiag li ho, koj niag kwv twb mus zij los ua koj niag kwv niag poj niam lawm os no ces tab tom muaj ib tug niam tais tuaj txog ntawd thiab ces Tub Lis thiaj li nug hais tias, Es niam tais, es hais li hnov hais li ntawd muaj tiag los dag na? Lawv tias Paj Yeeb twb los yuav Tub Npis lawm no tiag los dag no ces no tus niam tais thiaj tias, Ob, me tub, muaj tiag tiag os. No koj niag kwv xyov hluas nkauj twb muaj coob muaj ntau los cas ho tsis mus nrhiav es lawv cia li mus tos kev zij koj tus hluas nkauj coj los rau koj niag kwv lawm. Es me tub, tsis ua li cas, ntshe yog yus daim ntawv los yog yus txoj hmoo tsis raug es kav liam mog. Es txawm tias tej laus twb tias tij tsis tau los kwv twb tau los ces puam chawj os, es txhob xav dab tsi. Twb los txog los ces kav tsij mus tsev no, kav tsij mus saib koj txiv lawv, saib koj txiv thiab lawv ib ob hmo mam li rov qab mus. Cia li ua rau Tub Lis ib ce zog tag nrho ces Tub Lis ces ob txoj kev cia siab niaj hnub mus ua tub rog, txhais kom tau nyiaj yuav los yuav Paj Yeeb ua yus tus me poj niam los tag nrho li lawm, ua rau yus ib ce zog poob tag. Ces tsis pom qab ua li cas ces thiaj li ua tiag ua tiag nkag los. Ces thaum los txog tsev, thaum los txog ntua hauv tsev ua li cas no Tub Lis txiv ces los tuav nkaus Tub Lis, me tub, cas koj yuav mus ntev ua luaj es koj mus ntev ntev no koj tus kwv twb yuav poj niam lawm os. Hais li ntawd rau Tub Lis ces Tub Lis thiaj li hais tias tsis ua cas txiv, tsis ua cas, twb yog hais tias mus nyob puag tom tshav rog ces no ib qho thiab deb deb thiab ces thiaj li mus tau ntev ntev lawm es hnub no twb rov qab los, rov qab los saib koj. Hais li ntawd ces Tub Lis txiv quaj quaj tas zog, Tub Lis txiv txawm muab Tub Lis cab kiag mus nraum qab tsib taug, mus zaum nraum qab tsib taug ces thiaj hais rau Tub Lis hais tias, me tub, no kuv ua txiv los kuv yeej tsis xav tias kom neb ob kwv tij ua zoo li no li. Vim tias koj mus lawm ces koj tus kwv no nws yog ib tug neeg dwb dwb thiab tsis mloog lus thiab ces lees lees thiab tsis pab koj niam wb li, ces wb thiaj li tau hais tias kom nws mus nrhiav hluas nkauj seb nws ho mus nyiam leej twg ces wb yuav nyab rau nws es nws thiaj li tsis mus lees lees es nws ho los pab koj niam wb no. Tab sis mas xyov yog ua li cas nws ho mus nyiam raug koj tus hluas nkauj uas Paj Yeeb ces lawv ho mus tos kev zij los rau nws lawm es kuv ua txiv los kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Raws li kuv xav mas kuv lub siab xav mas Paj Yeeb yeej yog ib txwm yog koj tus hluas nkauj uas zoo zoo, neb yeej sib tham zoo zoo los lawm es wb tsis xav kom neb ob kwv tij muaj kev sib tu siab los yog muaj kev sib dub muag li. Es koj ua tub, koj ua los yog koj yog tij los koj txhob tu siab. Kwv hluas nkauj es muaj coob muaj ntau tom ntej koj mam li mus nrhiav mog. Ces nws txiv quaj quaj rau nws tas zog. Ces Tub Lis thiaj li hais tias, quaj quaj ces Tub Lis tsa hlo suab quaj, Tub Lis hais tias tsis ua li cas txiv, tsis ua li cas, tsuas kuv tus kwv nws ho nyiam raug kuv tus hluas nkauj lawm los yuav rau nws los tsis ua li cas. Es kuv ces tseem ua laj ua kam li, tseem mus ua thaj ntev ntev thiab ces lub neej tom ntej kuv twb tsis paub tias yuav zoo li cas. Es txawm tias kuv tus kwv yuav tau lawm los tsis ua li cas, kuv yeej pom zoo thiab yeej thov kom nkawd tsuas sib sib hlub xwb. Ces tus tij laug nws tau quaj quaj li ntawd rau nws txiv ces nkawd sib tham li ntawd ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Lis los txog ces uas Tub Npis thiab Tub Npis tus hluas nkauj, Tub Npis tus poj niam nkawd no ces nkawd tseem mus pub npua lawm ces nkawd tseem nqa ib leeg thoob npua qhauv mus pub npua lawm ces ua li cas nkawd ob txiv tub tseem zaum ntawm qab kha ntawd tham tham li ntawd ces pom Tub Npis thiab Tub Npis tus poj niam nkawd nqa ib leeg ib thoob npua qhauv los tim vaj los. Ces ua cas Paj Yeeb los pom nthav Tub Lis ces Paj Yeeb cia li khoov kiag rau hauv mluas mluas nkag rau hauv tsev lawm tsis hais ib lo lus li. Ces Tub Npis los txog ces Tub Npis thiaj hais tias, tij laug, koj twb los los? No ces Tub Lis thiaj li hais tias, aws, los kwv, es kuv mus ntev ntev lawm, kuv tsis tau los koom koj es koj twb yuav poj niam lawm ces nrog koj zoo siab os. Hais li ntawd rau tus kwv xwb ces tus kwv thiaj tias, tij laug, kuv thov txim os, thov txim es kuv nyiam koj tus hluas nkauj dhau lawm es kuv twb mus yuav nws los ua kuv tus poj niam lawm, es kuv thov txim koj no ces no tus tij laug hais tias, tsis ua li cas me kwv, tij tsis tau los kwv twb tau ces yeej yog ib qho zoo lawm, zoo siab kawg nkaus. Uas hnub no koj mus yuav nws los ua kuv tus niam ntxawm lawm ces thov kom neb tsuas sib sib hlub, thov kom neb ua lub neej kom zoo zoo xwb es kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm no ces nkawd sib sib tham li ntawd ces thaum ntawd Paj Yeeb mus rau hauv tsev ces Paj Yeeb twb mus no ua hmo. Thaum Paj Yeeb ua hmo siav lawm ces hais tias sawv daws los noj hmo no ces thaum ntawd zoo nkaus li os Tub Lis lub caj pas ti ti, Tub Lis tu tu siab heev ces Tub Lis cia li sawv khiav mus rau puag pem ib tug txiv hlob lawm. Ces mus txog pem tus txiv hlob los tus txiv hlob lawv tsuas mus tham pem hais tias mus ua hauj lwm li cas rau li cas lawm xwb, kom rau siab ntso mus ua hauj lwm es tsis txhob nyuaj nyuaj siab hauv vaj hauv tsev no. Tsam no ces Tub Npis twb ho mus yuav tau ib tus niam ntxawm los pab ob tug laus lawm ces ho tsis txhob nyuaj nyuaj siab rau ob tug laus tom tsev no, twb muaj tus los pab lawm ces sib rau siab ntso mus ua yus txoj luag hauj lwm. Es hnov hais tias tus Tub Npis ntawd tus me poj niam yog nws tus me hluas nkauj ib txwm tham zoo zoo no es no puas muaj tseeb li ntawd no ces Tub Lis thiaj li hais tias yeej yog. Tub Lis yeej tau tham Paj Yeeb zoo zoo lawm, twb npaj siab hais tias tsis muaj nyiaj es yuav mus ua tham li ntawm ob peb lub xyoo ntawd kom tau nyiaj yuav los yuav Paj Yeeb ua nws tus poj niam no, tab sis mas xyov yog vim li cas nws tus kwv ho mus yuav ua ntej los lawm ces ntshe zaum no nws los saib nws txiv zaum no xwb es nws mus es ntshe nws yuav tsis rov qab los lawm thiab ntshe nws yuav rau siab mus ua hauj lwm es nws ntshe yuav ntev niaj ntau xyoo nws mam li rov qab los. Hais hais li ntawd rau tus txiv hlob ces tus txiv hlob los kuj plhws plhws nws taub hau hais tias txhob tu siab me tub, luag tej laus twb hais tias tij tsis tau los kwv tau lawm ces tsis txhob tu siab es tsis ua li cas mog, yog hais tias rov qab mus ua hauj lwm los rau siab ntso rau yus lub luag hauj lwm. Es yog muaj ib hnub twg yog hais tias ho pom tus twg zoo los xav tau yuav tus twg los ho los hais rau koj txiv peb los yog hais rau hlob peb, muaj peb mam li pab koj no ces plhws tus Tub Lis ntawd taub hau li ntawd ces ua kua muag poob dawb vog ces Tub Lis no tus kwv ho tuaj hu Tub Npis mus noj mov ces lawv kuj Tub Npis ho tias, tus txiv hlob tias me tub kav tsij mus mog, mus noj mov, los ib zaug lawm ces luag ua tau hmo yus tsis mus koom los yeej tsis zoo es no twb ua tau hmo noj lawm ces kav tsij mus noj hmo. Ces Tub Lis thiaj li rov qab los mus noj hmo lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Lis chim chim siab kawg nkaus li, kaj ntug tag kis xwb Tub Lis thiaj li tau hais rau Tub Lis txiv hais tias, txiv, tej zaum kuv tsuas los saib koj ib hmos xwb es kaj ntug lawm ces hnub no kuv yuav rov qab mus thiab kuv tsis paub hais tias tej zaum kuv mus ntshe kuv yuav mus ntev heev los yog hais tias yuav tsis paub tias hnub twg los yog lub hli twg xyoo twg kuv thiaj li tau rov qab los. Yog li ntawd Tub Lis thiab Tub Lis txiv nkawd ob txiv tub ces sib qawg quaj hais tias me tub, koj txoj kev tu siab, koj txoj kev mob siab, yog txoj kev txom nyem siab ntsws koj txiv yeej to taub kawg, koj txiv yeej nkag siab kawg. Tab sis txoj hmoo tsis muaj los yog txoj hmoo tsis zoo es los zoo li no lawm. Koj niam tuag tso wb tseg, wb ob txiv tub ua ntsuag, kuv niam ua kab ua noog cawm koj loj. Los txog hnub no kuv mus yuav koj niam no los ua koj niam los zoo nkaus li tsis hlub koj li thiab. Hnub no koj tus kwv kiag hauv tsev los tseem mus yuav kiag koj tus hluas nkauj uas koj hlub tshaj plaws koj lub neej los ua nws tus poj niam, kuv yeej paub hais tias mob koj lub siab npaum li cas, tu koj lub siab npaum li cas. Ntshe zaum no koj mus ntshe koj yuav mus ntev ntev, ntshe koj yuav tsis los saib koj txiv thiab ntshe koj yuav tsis los no nug koj txiv moo li lawm no ces leej txiv quaj quaj rau tus tub tas zog ces tus tub txawm hais tias kuv txiv, koj txhob tu siab mog. Kuv mus los kuv yeej nco qab ntsoov hais tias tseem tshuav koj, kuv yeej yuav rov qab los saib koj. Es koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab es tej zaum ntshe kuv yuav rov qab mus lawm. Tsis paub hais tias lub neej tom ntej los yog tias yav no lawm tom ntej es kuv mus ne ho yuav ntev npaum cas los yog yuav sai npaum cas, kuv mam li tau rov qab los saib koj es koj nyob los saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Ces Tub Lis quaj quaj thiab Tub Lis txiv thiab Tub Lis nkawd quaj quaj ces Tub Lis txawm rov qab tuaj mus lawm. Ces thaum Tub Lis tau rov qab los mus tsev tuaj ces Tub Lis kuj muaj ib tug phooj ywg zoo nyob rau tom chaw hauj lwm thiab ces Tub Lis tus phooj ywg ntawd los cas ua ntsia zoo nkaus li Tub Lis nco ntsoov tas zog thiab. Tub Lis tej thaum nws nyob nws ib leeg los nws yeej quaj nws li. Ces Tub Lis tus phooj ywg no thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, yog ua cas rau koj lawm npawg, ua li cas koj yuav tu siab luaj li? Cas koj mus tsev tuaj xwb es cas zoo nkaus li txhua yam koj es hloov tag nrho li lawm, zoo li koj ntsoov tas zog thiab koj tsis muaj lub ntsej muag luag li, es yog ua li cas? Ces Tub Lis thiaj li hais rau Tub Lis tus phooj ywg ntawd hais tias, kuv ces tag nrho kuv txoj kev cia siab tag nrho tsis tshuav dab tsi li lawm. Kuv mus tsev, kuv tuaj tiag, kuv tuaj Twb yog kuv tuaj ntev ntev lawm es kuv tus kwv hauv tsev mus yuav kuv tus hluas nkauj uas tus kuv tham qhia koj ntawd lawm, los ua kuv tus niag ntxawm lawm es nyuaj nyuaj siab los yog tias tu tu siab tas zog kuv thiaj li ntsoov ntsoov thiab kuv thiaj li quaj quaj xwb. Ces tus npawg ntawd thiaj li ntxias ntxias Tub Lis hais tias, Txhob tu siab os npawg, tej zaum koj tus hluas nkauj ntawd thiab koj yeej tsis yog ntawv txwj ntawv nkawm. Tej zaum nws yog koj tus kwv los yog hais tias koj tus kwv ntawd nws txij nws nkawm lawm es koj los txhob tu siab. Tsis txhob tu siab, ua neej nyob luag twb hais tias tij tsis tau kwv tau lawm ces puam chawj, es sau kiag kua muag tsis txhob tu siab lawm es txij no lawm tod pom leej twg zoo los mam ho tham, ho yog tias tsis pom leej twg zoo los ho lam nyob li no mus ib ntus thiab seb ho zoo li cas no, lub teb lub chaw ho yuav mus zoo li cas no, es mam li nrhiav hluas nkauj tham thiab mam li yuav poj niam es thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab. Tus phooj ywg ntawd thiaj li hais ntxias ntxias Tub Lis li ntawd ces tus Tub Lis no thiaj li hais tias, Tsis paub hais tias kuv lub neej xyov yuav mus xaus li cas li os npawg. Ces tus npawg ntawd nkawd kuj tau sib sib tham li ntawd ces tus npawg no thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, Npawg, yog hais tias koj nyuaj siab dhau lawm no ces kuv hais li no rau koj. Tam sim no kuv hnov hais tias lawv tseem khiav mus Thaib tau thiab no. Yog li ntawd peb los tsuas yog ua ib co me nyuam tub rog nyob rau tom qab no xwb. Yog hlob nais phoo lawv los lawv twb ya tawm txawv teb chaws tag lawm. Ces yog li ntawd koj, yog hais tias koj xav li cas, yog hais tias koj mus thiab no ces tej zaum peb kuj mus, wb kuj mus caum lawv qab los yog hais tias wb kuj hla mus rau sab Thaib seb ho puas muaj txoj hmoo es wb ho tau mus sab tim Meskas los yog tau raws yog hlob nais phoo lawv qab. Hais li ntawd ces tus Tub Lis no thiaj li tau hais tias, Ub, yog li ntawd tej zaum yog li ko ces mus los kuv kuj mus thiab. Ces nkawd ob kwv tij kwv npawg ntawd nkawd thiaj li tau sib tham li ntawd ces nkawd thiaj li tau nyiag kev tawm hauv khaib hauv mus. Thaum nkawd nyiag kev tawm tuaj mus ces nkawd kuj mus hla dej nyob rau nram qab Vias Cas nrad. Ces nkawd tau tuaj mus hla dej nrad ces nkawd caij plab tsheb hla mus rau sab Thaib. Thaum nkawd mus txog rau sab Thaib ces nkawd tau mus nyob hauv xum Vib Nais hauv ib ntus, tau li tsib rau lub hli ntawd. Ces tom qab nkawd tau mus ua neeg tawg rog nyob rau hauv xum Vib Nais hauv ces nkawd thiaj li tau muaj npe los yog tias tau ua ntaub ntawv tuaj mus rau sab Amelikas lawm. Ces niaj hnub nim no Tub Lis kuj dhau mus rau sab Amelikas lawm ho Paj Yeeb los yog Tub Lis tus niam ntxawm ntawd tseem ua lub neej nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Es tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Thov kom peb mloog tag peb tsuas tuaj txais txoj kev noj qab nyob zoo, lwm niaj lwm zaus peb mam li sib ntsib dua.